Estudante ho inisiál NJGBS idade 12 ne'e haktuir iha kinta loron 8 fulan ne'e, mais ou menus tuku 10 dadeer oras Timor-Leste, vítima la'o ain iha área Fomento atu bá eskola iha Bebonuk. Kondutór táksi ida ho inisiál ET hetan vítima ne'ebé la'o ain hela, obriga tula NJGBS atu lori hela bá eskola, maibé vítima lakohi. Maske nune'e, suspeitu tuir nafatin vítima, kontinua obriga vítima hodi sa'e nia kareta. Ho aktu suspeitu ET ne'e halo vítima sente la seguru, nune'e nia husu ajuda ba sidadaun ida iha área refere, hodi informa ba iha Polísia Eskuadra Dom Aleixo. Nia bolu fali ha'u, nia dehan hanesan ne'e, Ani, mai ha'u tula ó bá eskola, nia dehan hanesan ne'e. Ne'e mak nia duni tuur ha'u to'o be Fomento ne'ebá, Fomento tuur mai ha'u dehan, bin ajuda hela ha'u lai bá. Táksi ne'e mai tuur hela ha'u to'o be, to'o Fomento. Husi ponte foun ne'e. Nia la'o duni tuur ha'u to'o ponte ne'e to'o Fomento ne'e. Suspeitu ne'e halo ona identifikasaun iha Eskuadra Polísia Dom Aleixo durante oras 12, molok hato'o auto notísia ba Ministériu Públiku. Napoleão Xavier, GMN.